Shalom, dihamu amanami nanami, moliate di tuhata, di liotiki tuhita ro marsoba. Memuji pasangapong guarna marhiti-hiti parminggota sadarion. Tong mata jamoton protokol kesehatan asa unanggabe klaster baru, aka inganan parmingguon terlumubi huriata. Parhalado HKBP Singkawang, Resok Singkawang, pasahaton selamat hari Minggu matuhita sude ruas ni huriata. Songoninang tamuin nami nama dohoti parmingguon di bagasan sadarion. Tuhatama nama masu-masu parsaurata, taparadi ma roha nang pikirata marparsaura doho debata. Marhite-hite tangiang di bagasan rohat tabe martangiang mahita. Amen. Rapta puji matuhata marhite-hite bukuede nomor 257 ayat sada saat rodi ayat tolu. Utama
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Parangehon hamuma natama di Tuhani, marguru tu sadok lomo ni rohana, mar parbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaon nadinggan, oloi hamu ma Jahoba marhite-hite las ni roha, robe mahamu tujolona marhite-hite olopolop. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata nasangap jalan abadia, diramoti ho jala digonggomi ho do huriam marhite-hite todimi, dibaheni hupangiduhami nuaing tuho, lehon madihami roha pangoloyon, asa marlas ni roha hami mangulahon nanidokmu, songon panguloy ni anak tu amana, say pararat maharajamu, jala say tabay ganum ari bilangan niaka na porsea diho, asalam tarbarita guar munabadiai, jala dapotan hanguluan hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangi homa patik nidebata, ima patik pawaluhon dohot lapatana. Patik pawaluhon, unako manako. Dia do lapatan nii odo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo madobo hepeng nidongan jolma manang mabahen bisuk-bisuk mangalat supon boniaga ikon si pagadaw ni rohata do arta nidongan jala siramot tonon ido sahana atong rak mangidogugo mahita tu debata mangulahon na hobar tu pati nai ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulaw no bartu patimi. Amin. Jolo
Tapauduk jala tapaserep marohata, manopoti dosata nagodangi diadopan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama parasiroha, dang lomo rohami dahamatean ni pardosa, mulak manian parjahati tu madikko dalana, asa mangulu ibana, ido dipangido roham. Alani umbahin dipangido hami, say sudah tima toru-torum asa unang mangonai betu hami. Say sesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham. Say pargugoi mahami, asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni dibata taringok tu hasesaan ni dosata. Songonod do hatani jahuba. Unak ko mabiar ayaw do siluluhon ho. Nunga pola hujo goarmu au napunaho. Hasangapo ma di dibata na digijang. Amin.
Hata ni dibata ima epistel patujulu ni jamita di parminggota di bagasan sadarion ima sian ulau ni aka apostel biddu 5 mamuka masian ayat sada sahatu ayat 10 sada asa tajaha ma marsikat soring si Ananias dohot si Sapira adong maujui sahalak na margoar si Ananias rap dohot dongan saripena si Sapira na manggadis tanona. Alai ninna si Petrus ma, oe Ananias naung digohi si bolisido hape roham lao manggabusi to di purbadiai dohot mamorso de batu horni tanoi. Alai di si dibege si Ananias hata odeng runggang maibana laos tos hosana jadi biahaton situtuma sude aka nau begesa. Alai salpu arga tulujom Roma dongan saripenai dang dope di boto namasai. Alai ninna si Petrus mamadok ibana. Boa satung saroha hamu mangujuni todini Tuhani. Tagamma namadok masuk maaka naung mananom dongan saripem. Usungon nasida ma nang ho tu balian. Jadi hata hutan situtuma sude nasahuriai rodi nasa nau begesa. Ido sahatna martua do akan atumangihon hata ni debata jala nau piopsa. Amin. Tidakon maha porsiao tai songon nahina tidakon di dongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama parguguna suatu dosan natumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai imanani tubuhan ni si Maria na gabi-gabian sianton di porbadia adorang soa bubuan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni silatus
Namate terpajal do ibana di hau pinar silang. Na tua tu bono toru dung ditanom. Na mula mangulu di hari patoluhon. Na manai tu surgo lau hundul tu siamun di bata Jehuba. Amanai pargugo na sohatu dosani. Di sima ibana paimula suku tanoon. Manguhumi halak na mangulu do namate. Au porsea ditondi porbadia. Jala adong sada huria nabadia. Huria atau panyala Kristen akan nabadia. Dohok dihasan ni dosa, dohok dihatai namandok, mula mengulu dusugut daging halak naung mate, dohok dia nguluan na surasuda. Amin. Salam. Salam. Tabagi maju titing na masa di urata di bahasa minggon. 5 minggu pawaluhon dung Trinitatis tanggal 2 Agustus 2020. Naparjulo Guarni minggu ta sadarion 5 minggu pawaluhon dung Trinitatis do topik ada ulaton dohot pilihan tu Jehovah menang ibadah dan persembahan kepada Tuhan. Napaduahon par minggu sekolah minggu. Mamuka sadarion nunggu di patupa par minggu sekolah minggu masuk pukul 7 WIB menugut. Napatuluhon par minggu tu tanggal sia Agustus 2020. Naparjulu masuk pukul sia WIB week 2 pukul 11 week sada dot week 2. Napaduahon memakai kidung jemaat. Napapaton persembahan kas Natal. Tuminggu naro nanenggro tanggal sia Agustus 2020 marpilya 7 dohita 5 aporluo tu kas Natal. Napalimahon dukungan doa tu sudi ruas ni huriata saya anggiat di pada utuhatta nasa parsahito di masa pandemi COVID-19 on. Manguduti pawaluhon pertengahan week totong do tapatupa pertengahan week serentak di natulu weki 5 di hari Rabu tanggal 5 Agustus 2020 di Facebook masuk pukul 10 sia WIB mari kita ibadah live streaming channel manang Big Wise mejutak taidama link acarana di grup WA ta masing-masing. Napa siahon ruas ni huria na marulang tahun sia tanggal 2 1 tanggal 2 Agustus 2020. Perhalado do ruas ni huria ta pasaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan di mingguan hatani tuhata di pesalmen 170 sada ayat pitu saya jagaun ni Jehovah doho sian nasa parmaraan saya jagaun na do todim. Ui mata bereng di WA di share orang dikirim tu WA masing-masing week aka guar-guar na ulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan. Namanguluti keuangan pemasukan mata bereng di layar. Toksongoni pengeluaran nang rekapitulasi keuangan huria ni di mingguan. So ini matiting na masa dohot parhepengon ni hurata di dogasan na sa mingguan mau lihat ma di tuata. Pas ada marata martang yang mita. Jehovah di batanami jala amanami dohom mahiti ti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Syoko pami jala para siros murung midahami jolma. Narodo hami tu pamun dikion manang hitungan nyaro madok maulate. Isiala dipakilolok kami do. Belgani asini roham dengan besam nang holong iroham. Natotong menangan-nangani hami sian narana sarpu sahatu sedarion 5 hari di perbadiamon buri pihami secara khusus naing week 2
marminggu marsaur do Tuhan marsaur kami jemaat di Huriam wit 2 nang tungadok pe ka sandwik tulu nang wit sada malati masih di pasami Tuhan di ngulu namion baunang masot akasini ram dengan basam depe di minggu-minggu naron asa donganammu rupamu hami mengulak kalau sigan pari di masa pandemi COVID-19 on. Tuhan dipatan nami satu kenari ma begi hatam mahami ima nai pasat ni naposami ba patinggil ma pinggol nami begi hatami asabui di pami pausal-usurami begasaran nami jalabui gabi buhal ninggul nami sigan pari di area Nengro. Sosok lima manami pendita na pasatu ni Tuhan naposami lehon ma akka gugu nakatir pikiran parmaloi para ratok katami di luat namion. Tuhan ibatan nami para siror simurung disudi akka kigatan ni huriap pe Tuhan pasatay matuho asaho mananganangani madongani hami mengurupi hami asingkat kami bui mengulawan ulan nami sigano pare lamar ragami. Tuhan ibatan nami songonya karwasmu na ulang tahun kelahiran doa ka pernikahan saliam Tuhan kapajang numur nasida liuk gugu lian akan rekod nasida horbar matul muram. Nomor keluarga, ulang tahun keluarga, pernikahan. Baliau nak anggit magabi keluarga nadingkan nasida di luar nabi. Bui mardamai seorang nasida kata tetangga nasida. Tuhan liwatan nami para sira simurung ala jurma perdosa lu kami jalan dari Tuhan. Jumuluh sama dosa nami nagulangi. Asa tamah kami majalo kapasu-pasu nalahu selona betu kami ganung marsala. Asih maroham Tuhan jalan matanggang namion marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus sekopami. Maulati ma di pasat orang betul pamu. Amin. Di nanaing majalo hatan itu hata, tapuji tu hata sian bukwede nomor 750 ayat sada. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Di hamua kamanami dohot inanami hatani tu hata di mingguta sadarion minggu pawaluhon dung Trinitatis sinodangan ni topik minggu makagigihon sisip dohot korupsi melawan suap dan korupsi ima na tersurat di buku 2 Musa bidu 20 mamukasian ayat sada rodi ayat sia. Keluaran 23 ayat 1 hingga ayat 9.
Hujaha madihita di hata Batak tapai hutihut ma di bagasan rohat tabe songonoma hatani tuhata. Dang jadi para ratonmu barita gap-gap. Jala unang paherbang tangammu rap dohot parjahat. Gabe sitidakon hageduhon. Dang jadi payuhutonmu tahitorop laho majahati. Jaladang jadi marpanguluanmu hata bada, manang manulupi hata torop laho papiolhon uhum. Napugus pe dang jadi apinamu di pargulutana. Molojupakolo buni musum manang haludina lilu ikomulak tugihonomu tuibana. Molo di idaho haludi ni halak na makagigihok ko madate di bahe sorakna dang jadi pasobob mu peak ikom pahehyom mu doi rabdohot binuanna dang jadi pailingonmu uhum tu halak na pugus hasolhotammu di pargulutan nai sai paholang maho sian hata gap-gap. Jaladang jadi mate bunuommu halak na lidang doho na tigor. Aidang olo au mamitori halak parjahat. Dang jadi jalo ommu si lehon-lehon, ay papitung mata ni halak akan na tonggor hian nian anggo si lehon-lehon. Jala di papeol parhataan ni halak partigor. Dang jadi hilangonmu halak dagang. Ay diboto hamudo rohani halak dagang ala halak dagang nang hamuna julu di tano Mesir. Ima hatani tu hata. Di hamuak kamanami dohot inanami uju marguru maka tidakon haporsiau kita nabaruon manang marguru malua belajar sidi jala iba perupani tu akayana kota naung niajaran duko di Singkawangoni ba sai didok do tuhita pabua patik nasapului terbagi dua lapatan nadang pembagian sian patik parjulu tu paopaton palimahu tu pasapuluh daw alai didok songonon piga bagian do tahe patiki jadi dia lusi arong do buku maka tidak kon haporsiaon si pakion nyaka guru. Jadi salah satu suku-suku jala dibayar di si alusna ima dua bagian bolot do. Jadi hukum Taurat itu dibagi dua, isinya adalah mangorai dohok mersuru, melarang dan menyuruh. Jadi taingok-tingok jorupani patik parjulu sahatu patik pasapuluhon kalimat-kalimat atau kata-kata pertama sudedo dang jadi baru mersuru molo di 10 patiki piga maisi na disuru nuai na parjulu patik paupaton palimahon baru holani dote asing ni walu dang jadi sian nasab pului dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu dohot aka na asing. Jadi inti daripada hukum Taurat itu adalah melarang dan menyuruh mersuru dohot mangorai di joloni turpuk tahun. Maksudnya di pasal 20 di sido taida anon hukum Taurat yang ke-10 di suraton atik pe susunanna dang apala persis songon nata boto hidupe ala kemudian di katekismus kecil Martin Luther sebagai buku pegangan bahan ajar najulu di sido disusun macai denggan. Jadi molo tajaha bidu 20-on hirana sopas do pakilala ata, tapi intinya ada di situ semua. Dang jadi marakup au bahenommu de batam nina di patik parjulu. Dang jadi ganonmu manang sumanonmu
manang ahana di Banua Gijang, di Banua Tonga, di Banua Toru. Dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna. Ikon pabadia mudo ari minggui. Ikon pasangapommu natorasmu. Baru muse dang jadi homamunu, dang jadi mangalakub, dang jadi makatidakon. Manako, dang jadi makatidakon hata na sututu, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni dongam. Dang jadi haliangan ni roham, donga saripe ni dongam, dan seterusnya. Jadi molo tapar rohahon songonido rupani. Menyuruh dan melarang, marsuru dohot mangorai. Alani molo tapar rohahon muse di bagasa turpuk taon, sian na sia ayati hucatat, adong ma ualu naso jadi yang dilarang na parjulo didok disi dang jadi pararatonmu berita gap-gap. Molo di Alkitab didok kabar bohong, gap-gap pargap-gap imana nidok natong aka na menyampaikan kabar bohong. Molo di hata nuaingon akamang dohot tamuinang dus maon dohot kabar burung ate. Kabar-kabari ninna tu ninna. Boido muse hoax. Jadi berita yang tidak jelas sumbernya atau isinya, yang sengaja mungkin disemburkan untuk memprovokasi dan memicu reaksi masyarakat tentang satu berita. Kemudian sarupa marai dohot aka ujaran kebencian nuai. Ipasaha rupan itu aka pimpinata ujaran kebencian termasuk dutuala Kristen na sangat menghebohkan karena perpudion di salib itu ada jin kafir. Jadi molohita halak Kristen, mudah-mudahan kita naisonon imunitas tataringotusi sudah sangat kuat. Jadi mau dibilang di situ ada jin kafir atau apapun itu tidak begitu mempengaruhi keimanan kita lagi. Paling-paling kita bicara nahurang ulau dwi. Dan ya tusino nih. Tapi coba di seberang sana, barangkali gereja ini udah dibakar. Alai alanunga imunitasnya dalam arti haporsiauta ngakuat, tidak pula begitu berpengaruh begitu kita. Tapi tetap kita dengar, kita lihat, songoni do hapiete nita rupani. Dak pula gabe dohot tita muse mabainaka kebencian tu nasida. Mungkin gosip kaimai aka pargagap panggosip. Olah tu hodo da ida upa buah. Sotung di pa buah-buah hotu nasi. Ulu ida. Lau muse tu ida na nasa denai. Ida. Ubu nai ngabi rombe. Imolo muruk inatai dang iberek pinggol lah. Isi harua muruk iberek pinggol lah te. Kecuali markaca. Mungkin mardonga tubuh mau dohok gabus ate. Karena mardonga tubuh de dohok tu gabus. Ima dang jadi parjulu. Jadi dang jadi didok disi para ratomu berita gap-gap, kabar bohong, kabar burung. Naga jangan dulu kina. Nasa dia, nasoma. HP nasodo. Aido uluki HP nasonin na. Sisi mado ibana. Ati ido koko nasa dia uluki. Ada ang banasodo hudokin. Tang di parwahon inna butigan. Jangan na bulunan. Inna butito. Inna. Kapar berita uluk matong muse. Dang jadi napaduahon, dang jadi payuhuton tahitorop. Tahitorop majahati.
Jadi kalau ada orang lain, orang banyak berencana untuk melakukan kejahatan, jangan mau ikut-ikutan. Lapatanna ala diuladonganna na jahat, gabedohot iba na marjahat. Daripada holanau dang dohot inna gabedohot iba na. Atar songot tiki sikolah hita na beruon, dakuboto akamata dialami hamuno ni yakid wow. Asunaro kya rencana na marisap. Alayala marisap masudidongan nay sangal sikbe buti hisap inna. Ayala na molo idang dijalo idokod do dang jatan atik pebawa do iba. Adang jatan ni inna. Akhirnya sudima lari marupani bolos manasakalasi kan. Alahola ni bana tinggal di si gabedo may bana diuhum guru na mato basa bolos soina. Nalari do sude dong aku gabedoho tawin to mau dongamu do na bolos gabedoho toin na hola nau tinggal anu dipukul duau molorang doho. Jadi sian beruon ngolo kita ikut-ikutan ya hope heado songoni so boto berenang kan banjir mah sungai na di hutan nami ay gudang na di hutan nami yilau memeri di hami tong akadana mangalopati masya kau tinggal mahulanau buah na main naraku lopat nautung dua ngarung anggodanga do ngidak pajupa kita sonari behido jadi jojo do hita songoni itako halak jabu do hotita manako dung dia dili basa do hotoina dang do tambah buat mangalang do inna sarupa doi kanolo do hita majukiti manggana kan ijukiti manggana ipabueti tobuna ipabueti muse honasna sude mai esa dia mangalako na so inna ilodongan ninna habe naung martahiru nasida danga menami do pi gereja sikola minggu ngaitur ancang-ancang pak nai lautu hauma bui mangalo pahacang sonarokya disua kacang. Mudah-mudahan akamatan na isono dang dialami. Mulu dialami nasida bertobat. Alay gabi gyo doidung ni ingot ate. Wah cerita mahita rupanya gotik kami danak. Olo do butong siap balian. Sorok sinua maningahin. Sediai ipati yupat gari kau ni jolmai dung dibu perbuina ipati komuse. Tuluari petok kabotoan melos madigicang isiru naing mabueto ibereng dang suman panggirikan di bagudung inna kan jol mabagudung do harona mabueton inna ayang go bagudung kan satu nga olo ditinggal lo disi anggo na tong yupa do buti tak pengalaman ko da suting piramu pengalaman ko ne cerita hodongan do yupa mabuti isuat to mamuse gadongi. Jadi iman nanido natong gabe pa ihut-ihut tahit orop diuladonganna gabe dibain ibana songone. Dang jadi napatuluhod dang jadi apinan napugus di pergulutanna memihak kepada orang miskin dalam perkaranya. Jadi olo do hita larut di perasaan ala pugus ibana atik pemarsala gabe saita api ni ma. Jadi kalau hukum dakuboto sarupa di do dijabu salah do gelek tai aleolo do hita mangapini angguna beruon molo salah ibana di sekolah mebiri bababuah tu jabu ba ilibas dotong bahasa marara pak mi inna batu ibetokan daung na do rongi diningon habe naung dilibas do sekolah marsalaon tangano butia lagajang sisilo habotoan atong nahacit lau marbabo do ena batang ami inna makan nda ningo marupani dak pola buai ningo ibereng mga marsalao tahon ngani do tuho titip sisilo minna ititip dang iguting idok titipin na do asa titip anggun waeng baulo do ilotak gurui
Salah do rupa ni murid ia lega be guru nei dotong di lotak muse. Ia pini tong. Jadi lapatan na disodang jadi apinan. Molo namar salah do ibana mau orang kaya mau orang miskin. Molo istilah niaka na menegakkan hukum, jangan tumpul ke atas, jangan tajam ke bawah. Sebaliknya jangan tajam tumpul ke bawah, tajam ke atas. Ala ni do bedna simbol ni ahadu hukum takan ahadu warni tibangat dua te. Pengadilan ni tibangat dua baik. Jadi sama semua di muka hukum. Mau orang kaya mau orang miskin, didok dang bui belauta. Jadi olo do ta api ni ato asiro ada gabinita gabita tulupi maka ahurangan unang ala na pugo si bana gabinya pinan HP salado dang jadi na mangihut dang jadi pasobomu haludi ni musum molo ni ida sorata. Jadi olo do haludi soratan HP haludi ni musu olo do kad dilewat to songoni imatong di zamanon molo nuai radang takaludi bete darong beta marhaludi tu katorate arong do beta marhaludi dang adong mobil motor. Jadi molo sega motor na mobil na HP musuni mobil di musunai doi bah didok ikon urupan do dak pasobuon. Jadi hita memang tujol mana itu marmusu alai dohok do tu pananggana gabe marbeda muse pananggani sina panangganya duina tedak ko mai inna kan lo syarat to mai bana muse. Jadi olo do alani i gabe sudat mangulahon nadengkan didok disodang jadi pasobuon haludini musu moloni ida soratan. Jadi tugas tado mengurupi hati baru panito ngadalan paju pak kita HP arta manang kendaraan ni musutai tak boleh ko jolo pareson adong baru pani kecelakaan lihat dulu KTP-nya gereja apa dia mulu HKBP diurupi mulu karismatik ya udah biarin aja itu karismatik itu inna Yesus jolo dibereng buti agama mana silum do ina arak pola urupa nih nak pola songoniat. Nah disitulah kemanusiaan itu dang jadi pailingomu uhum tu halak na pugus di pargulutanna ya muse mulak tu na pugus lapatanna memperkosa hak orang miskin. Kalau tadi kita jangan karena dia miskin lalu kita membela-bela tegakkan keadilan, tapi juga jangan memperkosa hak orang miskin. Ngadi boto na pugus di peras muse. Ngapugus sai di gosa-gosa muse. Dang boy. Namangihu dang jadi bunuon halak na lidang dohok natigor. Orang yang tidak bersalah dan orang yang benar. Dikatakan tadi di sana aidang oloau mamitori halak parjahat. Kemudian dang jadi jalo omu si lehon-lehon. Ai papitung mata ni halak natonggor doi. Molo di hata Indonesia didok suap. Si lehon-lehon suap. Suap janganlah engkau terima. Ai papitung mata ni halak na tigor hiat doi. Jadi suap itu bisa membutakan mata orang benar. Pak ni manuk patu reng-reng marara mata midehepe. Oludo ngamabu kibana rupa ni buti. Kan? Madik mah. Bedabu hepeng muina tolol tortiur buti. Tor marara do mata midehepe. Tuk salip perina ideleni tortonggor do buti. Dang boy jala om manuaing hadumuan na taida tu topik ni mingguta maka gigihon sisip dohot korupsi suap di hati Indonesia didok melawan suap dan korupsi. Ahamadohonota taringotu suapon
molo di hata nuaing didok marau pelicin ate guarra ma pelicin olo do sipata sai maol di bama pelicin nabi noto pelicin oli do alai buido gabe suap nak keningan pelicin uang sogok uang tutup mulut jadi disopol satabi pamanganai marhite-hite hepeng dohotaka na asing. Jadi sotung anon gabe salamanga tu si hita ala didok dison di ayat waluon dang jadi jalo om musilehon-lehon. Nah harta silehon-lehon molo di pengertian nanuai manang di hata Indonesia di Alkitab lebih jelas didok suap di hata Batak didok silehon-lehon. Jadi sutung gabe kita mangatusi ditik kita lehon si lehon-lehon tu seseorang suatu tapi kiri suap beda pemberian yang didorong dengan rasa sukacita rasa syukur dohot si lehon-lehon menuru nakiningan si lehon-lehon menuru kate sisip pelicin jala ido na diodolhon marhite topik ni minggu tasadarion sudah do hita jala setuju do hita ikut tahagigi hod do sisip dohot korupsi kita harus lawan alai buhama benot tamangalu ate jala ahadu korupsi ahadu sisip jadi molo talapati rupani apa sih korupsi apa sih suap molo au mengalapati songonon korupsi itu adalah mengambil yang bukan bagiannya membuat nasu bagianna itu korupsi. Jadi unang jo pitor tabereng mega korupsi nani ulahon nyaka kelas kakapon nuaing ai dijabu pebo do masa korupsi ibuat nasu bagianna itu korupsi. Sisip majalo nasu bagianna. Jadi menerima yang tidak bagian dia, yang bukan haknya, dan mengambil yang bukan haknya. Ima lapatanna. Jadi takolan zaman sonario B, jala takolan pamaretata na ikon memerangi mentalon, doh do gereja, doh do nang hita. Bohama benota. Jadi korupsi itu mengambil yang bukan bagian dia, sisip atau suap menerima yang bukan bagian dia. Nah perjolo mangihuton nahuatusi bagaimana kita melawan ini ikon tahalas codona adong. Jadi orang di beltau dido maka sebabun na adong itu yang susah. Ai ngulodak ya sukup nga adok TV 21 inch na yang 20 pitu nga adong la ahadog warna kulkas 2 pitu na yang 4 pitu. Jadi selama kita hidup keinginan itu tidak pernah selesai. Tapi yang namanya kebutuhan terbatas do. Alani diajari do hita bohado hita makalason na adong. Jadi atik bohado jol maurupani dang dihalacon na adong. Jadi sehingga selalu berkeinginan untuk meraup ini dan lain sebagainya. Aina hurak karoa asagabe korupsi bukan. Karena itu tadi ada keinginan mengambil yang bukan bagian dia. Nah padua hon unang rakus, unang mokus, ai bocir ni korupsi. Ay narong do pangalaho namokus rakus. Molo didok korupsi unang jo pitor lauro hatta nakiningan tuaka koruptor kelas KKP. Ay sasitong na nabaruope tanpa tasadari bibit korupsi. Jadi olo datong na tua-tua na idang apaladok sikolana dang ya tu siya ka istilah na nilion ni gurui. Mula masa sekolah oma ahai nang manuhor pensil. Uido
Nah, ileon. Marsuguk muse, oma injo hepeng. Tuahai manuhor pen. Ahadu pensil, ahadu pen. Ma, ina muse marsuguk na injo hepeng. Tuahai manuhor balubas. Anggu balubas atong itadda do kan. Marsuguk na muse, oma injo hepeng. Ahai manuhor ruler ina. Bigwa hadu naing ruleron waing saya narohani inong no marupani alay tahe nariko mau di anakko di boruko na ileon dupe hasia geleng na ipatorang ma oma na berusa situ na wakali do ina buhay ko mga kali ay natikin na hupangido pen pulpen idui ina alay tuyan ido hasia gabin na matto jangan-jangan kita na isunon pelakuido na julo. Sada do riba lubas do ruler. Hati. Do penggari sinda mamuse. Pas istirahat masuk matu warung. Sengaja dotong rame-rame. Ipicit dulu. Ay geleng-geleng do kan. Ay naswarung alangod do sedikit tong ipicit dulu ipicit opat. Lau mabayar. Ay pigay weto ina. Ay jujur do parlapoi. Ay pigay do lakon na dua do ina. Tang dia tong imana dia tong atong ay. Hape ngao pa ipicit. Nakuboto hiyata halami rupan. Ibu goreng ibu ti. Alana burju-burju do parlapoi. Adang mungkin marak kalau tahe utadda do mong nyon narohana kan. Ipicit mabuti opak buti. Lau mabayar. Ay memang susuku pepeng na lau mabayar opat. Alay budi ba na mga langgoreng opat. Ay pigay mo ito ina, adang dua do ina. Tang di ngotibana na di tonga-tonga ina hapiti. Wah luar biasa. Alay duk kasi ibana mo selao do tu parlapoy. Ay mangulu do petok parlapoy duk sekian puluh tahun. Ibayar mo se. Ay ahon ninna matto. Ahon ninna. Na beron na si botohono na buru hupiciti do goreng mo ina. Baba tu do ay hugoreng do nasaon. Basa habis. Inaroh aku do sa tiki. Mau lihat ma ibayar hodo hape. Alay sutung ibay ko marana da inna matuna buru ne dak pola. Hamu pe songoni ma mularong merasa hamu nuaing mula kamu tu ta bayar hamu. Mularong na merasa te. Alay yakin au sarupa do pengalamat tasudi. Job songoni. Jadi sebenarnya setaripu do rupani ngajago iya kita satiki. Hape akai do bibiti. Me dunian berengo buti hirana sorong do persoalan disi. Hape ngani buat na subagian niba. Agabiolo na manodongan dang dapotan. Akhirnya tong akayana kotan waing di zaman now badang daw tu bisa bonana te. Mulu daw gabe sayur rote. Ay mulu say daw tu bisa bonana ibu doi ibere kalak buti gabe itu bisa marupani. Di banak kaya nakon nama muse songoni alay doho modus baru ate. Tak songon natabain na jului beto. Asing nama alana ka istila-istila nuaing na gumudang tang netusan. Ay do burunay ngoru si lehon-lehon na siyan na saylaon. Ibay mamuse catatan. Oma ay lagi bokek do naing burung. Inna kan? Diri po mak na do bokek otak bapat carian. Baitaruho na to kamu leton na tu guru huria. Baju hamu leton nami. Ahon sa buruta. Mahua elam bokek do ibanan wai. Bemertang yang guru huria ito dengan Tuhan mau lihat mah ipasu-pasu hodo buru ni ina nami sia donang. Elam bokek do ibanan wai. Anggia malam tu bokek na tujulan nyarion ini. Hedang ya tu siyo makna ya hado bokek on. Hape bokek lamoru do pacarian. Asalam bokek ina bokek matutu. Hamu kadongan sahapor siaon na parpudi dido dang jadi holangonmu halak dagang menekan pendatang. Jadi takas do didok disonak kiningan asa di boto hamu sude do jolma di portibion
pendatang. Dangado kita pemilik. Isi pata tohoro na idok ni halak Madurai. Molo taurai kan ini milik Tuhan ninda do kan. Molo halak sanak, halak ahado orang suku anak dalam nadi Jambian, ini milik Tuhan ninda do. Jadi molo adong jabu manang aha may rupani ijuluni jabu na iba buiti halaki do. Itorido ido alusna, ini milik Tuhan ninda do. Milik Tuhan, tapi saya yang nanamin na. Ini milik Tuhan. Isi pinikirat tutu, ayarok kita tutu napuna maning ahay portibion. Kita semua pendatang. Apalagi songok kita. Ado karwa 5 juta karwa Singkawang. 5 juta dia doina 5 juta par Singkawang inda. Dong. Siap balige sa sipahutar ido asal 5 juta. Jadi akadong atan ay sonope danga dong. Pendatang do hita sudi. Alani do nang dihatan itu hata dang disokku tata. Bukan di sini tempat kita. Kita ini pendatang paisola do hita sudi. Holan na singga do hita sementara di son. Adong do hutata ima hutanahot. Aledak pitor sonari jo hita lautu si kan. Ba adong na itor lautu si sonari. Sabi no to ba? Ay ngarong na pengen na saningor rupane. Ido didok hatan itu hatai kan. Dang adong hutatay son. Dang adong inganan na ho di son. Surgoy sa bulot tadui. Jadi pendatang duhita sudi. Jadi tohodo na nidok na dang jadi holangom muhalak dagang menekan pendatang. Ay sudi duhita pendatang. Akai mana sujadi didok. Alai adong manakiningan na dijujui disuruh molo taparrohaho di ayatopati molo jupako lobu ni musum manang haludi na lilu ikot tugihonom mulak tu ibana. Jadi boy do masa songoni apuna ni dangapuna ni dongan gua puna ni dongan do terhalaputat do. Alai seandainya terjadi artani musuh di bereng tersesat lubuna do taludena. Ko dibuang mulak bamoloso masih pakulinga rupani bayi pe aku di alaman nai buti pola buai di ayat itu muse didok na ikon disuruh ikon paholangommu dirim sian hata gap-gap. Jadi tadi jangan menyebar hoax didok ikut tapaholang dang boy holan mangorai soni alai didok ikut dipaholang diri nasian hata gap-gap dusta. Molo sikola minggu saya dia dehode bohong-bohong itu dosa. Jadi berbohong itu dosa. Akai manuaing na taida di bagasa turpukon totu paingotok kita taringot tu akka patiki na patut ula honota na sujadi jalana ikon. Dang jadi ganomu dang jadi sumanomu, dang jadi dohonon warni debata, ikon pasangapomu natorasmu, ikon perbadiamu, hari minggui, dan lain sebagainya. Alania kamang mergugo mahita, mangulahoni, asa imatadana pabua naung mian hita, di hatan itu hata mangulu di bagasan holongna. Amin. Moliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami say pasu-pasu mai pergugui hami mangulah hoca jala unang paluas sami Tuhan holan pamulusan sabing bay mahami hatuguan ni hatami pasu-pasu maparsauran nami di bagasan minggu sadarion pasu-pasu ruas ni huriam siada dana name metro di nama godang asiro ham di hami tupahi akan nahu ulah hami di hutanang di balian pe. Mauliate madiho Tuhan marhite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatomu-tomu mahatan itu hata marhite ede nomor 730 ayat sada dohot na mangihut laus disomma tapapungu peliata.
Tatangya kon ma pilihat tatua do pan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat kami mas yan nanilehon mi tu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabe uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihan non, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari, se sama dusa nami, songon panesa nami di dusa ni dongan namardusa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Mulak mahamu di bagasad dame, jalo hamuma pasu-pasu siya debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasauron madame natutodim. Amin. Minggu madihita saluna di hamwaka manami nanami mulak mahita di bagasan las niroha sian saula siamuma perjuluk sonong masih susah kita not di pintu horas madihita.